Jesus het de Petrus, de Jakobus und de Johannes mitgno und sie van hoch Berg, abseits vo de andere, gführt. Det isch öppes Ussergwöhnlichs passiert. Er isch vor ihne verklärt word. Sis Gsicht het glüchtet wie die Sunne und sini Kleider sind wies word wie's Licht. De Mose und de Elia sind erschiene und hent mit ihm gredt. De Petrus het usgrüft: „Herr, isch guet, dass mir da sind.“ Er het in der Herrlichkeit well bliebe. E lüchten die Wulche het sie überschattet. Und us de Wulche het e Stimm gseit: „Das isch min gliebte Sohn, an dem ich Freud hon. Af ihn sötte da lose.“ Punkt. Jesus het sie berührt und gseit: „Stöhnt af und hent ke Angscht.“ Sie hent niemand mehr geseh, usser Jesus elei. Wo sie vom Berg abstiege sind, het er ihne befohle, still zeschwige, bis de Mönschesohn vo de Tote uferweckt wird. De Petrus het bald sowohl Herrlichkeit ois Leid söhle erfahre. Wahri Herrlichkeit zeigt sich durch Gehorsam und Opfer. Christus Nochezfolge heißt, Chrüz träge. Moment vom Licht bereitet üs oft Prüfige vor. Es isch gut, bi ihm za si af em Berg und im Tal. Los hüt af ihn. Punkt. Kommentier: Herr, ich will dir nochego.